Aḥlil, aḥlil. Wellah aḥlil. Mais maɛlic, maɛlic. Aḥlil. Ha? Ma tewweḍ ar tqacuct, ad teɣliḍ. Ma telliḍ swadda, ad tettaliḍ. Ḥader kan ad teɣliḍ. Ha? Ma telliḍ di tlemmast, ad tagadeḍ ad teɣliḍ. Dɣa ad teqqimeḍ kan din ad teckunṭḍeḍ. Meɛna, ur k-tettdum ara. Tella la 404 Baci, ad as-degdeg zik. Tuɣal teɛya. Ih, llan les Soumis-nni n zik, les Berlier, d afelleq, mi uɣalen ɛyan. Donc, ya Si Tebboune, ya Tebboune, ya Tebboune, ya Tebboune. D asdegdeg. Ya Tebboune, ya Tebboune. Akka i k-d-yenna Ḥbib Ccrab. Am nekk am kečč nettsisin. Kečč meqqar baṭel, nekk i d-yettaɛen s tidi-inu. Keččini deg uɛrur Izzayriyen, deg uɛrur les Kabyles, deg uɛrur tmurt, leɛnaya n teqbaylit i tettesseḍ. Wellah ar d Ḥasan Tiro. Wellah ar tuɣaleḍ d taḍsa. Tu es vraiment, ilaq-ak ad uẓar, ilaq-ak ad d-nawi ad txedmeḍ cṭaḥ la comédie. Wellah ar sɛiɣ les films la comédie ma tebɣiḍ. Ya Tebboune. Bɣiɣ ad ndiru, amek i s-qqaren akkenni, Si Lexḍer, amek i s-qqaren winna? Win akka i d-ixeddmen akkenni la comédie-nni, les bâtiments. Lɛimara neɣ amek akkenni? Lɛimara-nni, anda akken yella uqbayli-nni ihedder s taɛrabt. Ma bɣiɣ ad k-nefk amkan dinna, ad k-nefk amkan, Lɛimara. Xeẓret ay atmaten, ma yemmiriti tura rrxis-agi, rrxis am wagi, ma yemmiriti ad yili président. Ad awen-d-mleɣ. Comme ça et comme ça. Tura, yiwen rrxis am wagi. S'il vous plaît. Qu'en est-il des mandats d'arrêt internationaux lancés par l'Algérie contre certains ministres, certaines personnalités et des activistes de Rachad et du MAK ? Ah, on a lancé tout, on est en train d'épuiser toutes les formes juridiques et judiciaires. Faut qu'il soit, Meskin. احنا، on respecte les décisions des autres pays. On respecte la légalité internationale, il faut qu'elle soit respectée par les autres. Il ne faut pas qu'elle soit à géométrie variable. Tu expulses des gens parce qu'ils te dérangent, mais ceux qui travaillent avec tes services, ceux qui travaillent خبرجية, non, c'est de bon, هذوك ملاح خليهم. Est-ce que nezmer ad d-nini kra di lehdur-agi kan, hein? Ceux qui travaillent avec eux. C'est-à-dire, tu expulses wid ur k-neɛǧib ara, mais tu laisses ceux qui travaillent avec toi. Yerḥem baba-k, ini-yi-d acu lfayda tesɛa Fransa s Ferḥat neɣ s Ḥmed Aberkan? Rien du tout. Wellah ar d nekk i yesɛan lfayda. Wellah ar ay atmaten nekkini d yiwen. Ar s Fransa i bniɣ rebɛa igarajen de premier étage. Nekk i yesɛan lfayda. Wellah ar s Fransa i thennaɣ. Ar s Fransa i qqaren warraw-ahen ad gerrzen. Ar s Fransa i ssneɣ d acu mi qqaren la belle vie. Wellah ar d nekk i yesɛan lfayda i Fransa. Ferḥat meskin daɣen. D acu lfayda i sɛan deg-s Fransa? D acu lfayda? Atan deg uxxam, izdeɣ, isett. D acu lfayda sɛan deg-s ad tt-xedmen? Anwa yesɛan lfayda i Fransa? Les délinquants-agi yugi ad yawi Si Tebboune. Les 700 personnes-agi délinquants i iruḥen ttakren, ur yesɛi ara deg-sen lfayda Fransa. Parce que d nutni i ten-id-iceggɛen, d nutni i sen-d-iserrḥen, d nutni i ten-issufrin. Armi d-rewlen ar dagi, Dagi daɣen ur zmiren ara, parce que dihin xedmen-asen lmux-nsen. Ruḥet ad takreḍ akafriw, ruḥ ad tenɣeḍ, ruḥ ad tezluḍ. Ɛemren-asen-d iqerray-nsen s llakul lezzayer yeḥfan. Marche pas comme ça. Marche pas comme ça. Ça marche pas comme ça. احنا الدول الصديقة والشقيقة احترموا les mandats d'arrêt qui étaient émis contre un tel ou un tel، ولد قدور ولا غيره ولا هذا ولا ceci. Et on continue à demander. Nous demandons le chef de file des terroristes du MAK. Il faut qu'il nous soit livré. C'est un terroriste. Il le dit. Nous avons des Ah, bah, bah, bah. C'est un terroriste, hein. Oui, netta i d-yennan, Ferḥat i d-yennan iman-is belli je suis terroriste. Ddin Ṛebb, ddin Ṛebb, ddin Ṛebb. Bon, d aterroriste ɣef anwa tura? Ɣef Aɛraben kan, neɣ même Leqbayel? Même ɣef Leqbayel d aterroriste. Anwa yenɣan les Kabyles? Anwa yenɣan 80 ar ass-agi? Anwa yenɣan déjà uqbel, di lgirra-nni kan? Anwa yenɣan akk les héros, les héros-nneɣ nekkni Kabyles, anwa ten-yenɣan? Ah, d wigi, d lɛebd am wagi. Ah? Anwa yenɣan, anwa d-iceggɛen l'armée? Anwa yeqqaren i la gendarmerie tirer? Ha? D iɣyal-agi? Ha? D wigi, d wigi, d wigi i ixedmen axeṣṣar. Atan kecmen-aɣ-id aytmaten les mouches électroniques-agi, ma yella wamek ad ten-tessignalim, nekkini j'arrive pas, hein. Hada ṭṭḥan, tu ne peux même pas les bloquer, hada. Ṣṣala ṛṛas, hada. Donc, am wagi tura, am uɣyul-agi tura, ur ẓriɣ d acu-t. Bon, maɛlic, c'est des mouches électroniques i d-iceggeɛ Tufiq d terbaɛt-is. Xaẓer tura ṭṭḥan afuḥan. Pour l'achat d'armes. Des collectes de fonds pour l'achat d'armes. C'est pas du terrorisme, ça ? Il a déclaré, il a demandé à ses adhérents de s'armer à un certain... Oui, oui, exactement. Avec la bénédiction du pays où il a trouvé refuge, où il a trouvé des échos médiatiques et autres. Bah, bah, bah. هل تتعاون معكم فرنسا في الموضوع؟ Muqel tura axabit am wagi ad d-icbu Ferḥat. Xaẓer, xaẓer akka, muqel, muqel aqelwac-agi, muqel. لحد الآن ما قالوا والو. ما قالوا والو. السكوت ماهوش من الرضا. السكوت من الرفض. Hormis la France, Monsieur le Président, est-ce que le Maroc serait... Muqel, muqel wagi, wellah ar itteṭṭeḍ winna, winna jmi itteṭṭeḍ wagi. Prouvé par l'image, par le sang, par كذا, que le Maroc est partie intégrante de ce qu'a fait le MAK. Partie. Ruḥ tura aytmaten, amek, ẓriɣ nekkini, ẓriɣ nekk, Leqbayel, ad takim neɣ xaṭi? Ad ak-yeqqar Lmerruk i yesserɣen la Kabylie. Yerra-d kullec ɣef Lmerruk. Lmerruk i yesserɣen la Kabylie, d Lmerruk i yessutenin le MAK. Le MAK n'est pas soutenu uniquement par les Kabyles, par les Marocains. Il est soutenu par tous les pays africains. Il est soutenu par les Juifs. Il est soutenu par l'Allemagne. Il est soutenu par la France. Mmet, crève. Muqel ay atmaten, yekfa, yekfa. Président, président, ad tafeḍ lɛas ur t-yesɛi ara tič. Muqel-tt ay atmaten. Lɛas, lɛas ur t-yufi ara. C'est des faits, c'est pas مش اتهامات. Muqel d axertum ulaxert. مس الوحدة الوطنية. Muqel. أنا نتصور اليوم عميروش رحمه الله، الشهيد نتاعنا، شهيد الزعيم، راه يتقلب في قبره. Ɛmiruc anwa t-yenɣan, ay aɛeṭṭay, ay, ya Tebboune, mais c'est pas possible, mais c'est pas possible. Ɛmiruc, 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 sidi, c'est vrai, ikufeḥ pour l'Algérie, ikufeḥ pour la terre algérienne, mais pas pour le drapeau, pas i tmital i keččini ay aṭḥan, mais anwa t-yenɣan? D Ɛli Kafi i t-yenɣan, neɣ ala? D kečč i t-izenzen ay aṭḥan, keččini tettekkiḍ, tettekkiḍ deg widak akk yemmuten arkelli. Xaẓer ad ihedder ɣef Leqbayel. محمد سعيد وهلم جر من شهداء، 52 ألف شهيد وأرملة، ابن شهيد وأرملة شهيد في تيزي وزو. تجي تقول هذا الكلام هذا؟ ربما ننهي بهذا السيد الرئيس. كانت هناك حرائق في الغابات، يعني على علاقة بما تقولون، تحقيقات، يعني أكثر من شهر من التحقيقات. هل هناك معلومات جديدة حول ما حدث في منطقة القبائل وخارج منطقة القبائل؟ هو المشكل تاعنا سي مطاوي، احنا ناس تاع قانون. كاين شي أمور اللي ما نقدرش نتفوه بها، لأن تعتبر من طرف من بعض الأطراف أنه تدخل في العدالة أو ضغط على العدالة. ولكن غادي تسمع لما يفوتوا قدام قاضي التحقيق وتنشر تواطؤ 100%، 100%، avec des captures d'écran pour certains SMS qui sont venus de Paris et de Rabat, avec des possibilités de faire fais ceci, ne fais pas cela. الحرائق مفتعلة، مفتعلة. Donc, il y a une collusion. Mais il y a toujours des Algériens اللي يقول لك هذه تاع الخارج ملينا منها. كاين الخارج، واه، كاين. مسكين. وبالأدلة، ماشي بالكلام. مسكين. السيد الرئيس عبد المجيد تبون، شكرا. مسكين. مسكين، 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 مسكين يا عبد المجيد تبون. أيا مسكين. C'est incroyable. C'est incroyable. D président wagi. Ha? Wagi d président, ad t-id-tawim kunwi ad tvuṭim fell-as, ay Iqbayliyen, akit, akit, akit. Wagi yif Ferḥat wagi. Di kullec, di nnif, di lḥerma, di kullec. Ferḥat, d'ailleurs, c'est pas un soûlard. Wagi, c'est un soûlard. Ferḥat yeɣra, yefhem, wagi d terbaɛt-nni n Ḥmed Uyeḥya. Zeɛma ils ont fait l'école nationale d'administration, anda i sen-sseḥfaḍen ala la correspondance militaire, amek ad tketbeḍ, xaṭer y a un module akken yettaṭṭaf-asen waḥed qrib aseggas, isem-is Comil, correspondance militaire. Amek ad tketbeḍ tibratin i les colonels, i les lieutenants, i les ministres, d ayagi i sen-sseḥfaḍen i l'école nationale d'administration. Ur sen-sseḥfaḍen kra le droit, ur sen-sseḥfaḍen kra les modules de droit-agi dɣa i yeɛnan juridique, ur sen-sseḥfaḍen kra les modules, xaṭer ilaq ad ḥefḍen cwiya les finances, monnaie banque, ilaq ad ḥefḍen ciṭuḥ tout ce qui est marketing, ilaq ad ḥefḍen rien, sseḥfaḍen-asen kan amek ara ketben tabrat, amek ara ketben tabrat i le colonel, i le lieutenant-colonel, sidi, dagi ad teǧǧeḍ rebɛa iḍudan, dagi ad teǧǧeḍ yiwen uḍad, sufella-agi amek ara yili l'en-tête-nni, s wadda acḥal iḍudan ara teǧǧeḍ, ma ur tekfiḍ ara ad txedmeḍ trois points de suspension, ad tqelbeḍ tawriqt, ad d-tnadiḍ tawriqt nniḍen, ha-t-a d acu sen-sseḥfaḍen, c'est un module isem-is Comil, ɣriɣ-t nekkini di Wehran, ḥaca annect-agi, d aya deg ṣṣbeḥ tameddit, ya ḥaḍarat, amek ara tuqmeḍ ɣer ḥaḍarat-ik, amek ara s-tektebeḍ tabrat, amek ara s-tiniḍ mes condoléances, amek ara, d ayagi, deg mi ara tkecmeḍ i ḥaḍarat-nni, alamma yemmut ḥaḍarat-nni. Dɣa yekfa le module. Ḥareq ddin imawlan-ik, ḥareq ddin yemma-k, ma d kečč i yeɣran ay ccmata, a la marionnette, ay aɣyul, ya Tebboune, ya lḥimar, ya waḥed lḥelluf, ya keddab. Ferḥat ur tettawim ara. Ur tettawim ara. Ferḥat, c'est pas un terroriste. Ferḥat Mhenni n'est pas, mačči d arebrab. Ferḥat Mhenni marac, amek i s-qqaren s taɛrabt? Ma tettuɣ amek i s-neqqaren s taɛrabt? Irhabi. Marac irhabi ya Tebboune, ya waḥed lxabit, nta irhabi. Iḍelli kan, yiwen, ya waḥed lxabit. Il y a même pas une année, lbaṭu تاع la cocaïne, وين كان وليدك؟ عندي la vidéo, de toute façon, tout est filmé. وين كان وليدك؟ Un bateau de la cocaïne. Hein? Un bateau, un bateau cocaïne. C'est des milliards. يا واحد الخبيث. وليدك خرجتو من الحبس، ها؟ وبغيت تدخل فرحات الحبس. وليدك c'est un terroriste déjà. Nta tu es un terroriste, tu es un criminel. Ccmayt. Tanemmirt-nwen. Ḥuddu ḥunnu fell-awen.